45 сыл ыам ыйын тоҕус күнүн, күндүттэн күндү, кэрэттэн кэрэ күнү, ол аламаҕай күннээх, ол кыырпаҕа суох ыраас халлааҥҥа, пушка суостаах ньиргиэрин ортот оннугар муусука кутуллар дьоллоох дорҕооно иһиллибит, үйэлэргэ умнуллубат үтүө сааһын. Өйдүөҕүҥ, доҕоттор, өйдүөҕүҥ, өй-сүрэх үлүскэн үөрүүтүн, бу баардыы Тириэрэн көрүөҕүҥ, сандал саас ыам ыйын тоҕус күнүн. Ийэ сири, фашиһы умсаран, хаанынан харахпыт уутунан халыйбыт, дойдубут үрдүнэн күндээрдэ Кыайыы дьол күнэ! Күүппүт күммүт, күндү күммүт, өлбөт-сүппэт кэскиллэнэн.